Fuego. Jatuh tekanan di back putih. Potong bola, potong bola. Oi. Ikira. Jatuh tekanan back putih. Sundur, sundur, fielding. Jagrata kadaj bat korte out. Catch out me. Mathel baire chole gele. Koto over khela chalche. Ei bando. Tai kono kena score. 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 No ball is down. Pasra. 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 Hey, Rana Khan, Ranji, Bhatia.
Mantan wasit dan kocohnya meminta dalam skip di nomor 41. Kalau ramah ini, Next time, hello.